Prosesu estabelesimentu prizaun juveníl iha ona Komisaun Nasionál Aprovizionamentu, hodi hein ba konkursu públiku. Iha programa Ministériu Justisa nonu governu nian, tau mós prioridade ba estabelesimentu prizaun juveníl atu halo reabilitasaun no eduka labarik minoridade ne'ebé mak komete infrasaun. Ministru Justisa Sérgio Hornai hatete, estabelesimentu prizaun juveníl iha ona Komisaun Nasionál Aprovizionamentu hodi hein ba konkursu públiku. Hornai ko'alia kona-ba sentru juveníl ninian. Iha ultimamente, dokumentus ne'ebé maka ha'u simu to'o ona iha CNA ninian atu halo prosesu aprovizionamentu hodi adjudika ka halo konkursu atu nune'e bele kompañia sira bele halo ona, saida para atu halo dezeñu, halo buat sira-ne'e ba oin. Ne'e ba iha sentru juveníl ninian. Espera katak ho prosesu administrativu sira aprovizionamentu nian ne'e sei bele konklui iha tempu badak. Entaun signifika katak depois de tinan sira-ne'e mai, fulan sira ne'ebé mak mai iha inísiu Janeiru, ita komesa book an buat balu para atu bele fó hakat ba iha prosesu aprovizionamentu ninian. Ita tau importánsia ida-ne'e tanba ida-ne'e hanesan planu plurianuál. Ita halo planu la'ós tinan ida ninian, mas ita halo ba tinan sira to'o 2028. Pode ser iha ona konkluzaun balu, hanesan projetu sira seluk ne'ebé ita-boot sira-nia akompañamentu. Prizaun nu'udar pilár ida husi sistema justisa juveníl ne'ebé sei haketak sira husi prizaun bee-ema boot, ho objetivu atu halo reabilitasaun no eduka sira hodi reintegra fali ba komunidade. Tuir dadus Institutu Nasionál Estatístika Timor-Leste tinan 2024, hatudu labarik husi tinan 10 to'o tinan 19, besik 500 komete krime. Ekipa kobertura, GMN.